India a-country lapen pirthe adang lapen North East a-state pen nongnam kachethangklong lo kethek kere pen kechenglok asontin ahin kachingthur ahin anat aphrang anat kengkam kachejor adet ahavar pulote Mizoram a-state ta ilonglo. Halabangso ahavar along an kadokave bang 30 sose Koilamati Pastorate Choir atum Aizawl arongsopi along an kejoi kelangdamji aphan kepaledam. Labangso kejoi kelangdamji aphan kejapon Youth Leader Andrew Terang lapen Reverend Samuel Lalmuanpoi Pachuo, Joseph Bongpoi, Jonathan Teron, Pirison Ingti, Stanley Ingti, Paul Phangcho lapen ongdung Koilamati Pastorate Choir atum. Damtang Therepo niphai 30 arni mate Koilamati methang ahavar pen bus ihumponsi Mizoram State along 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 amondoli along Karbi akhei ajutang jubat pindeng sumpot peklangdamlo. Lapen Karbi cultural akekan mate ritnong chingdi chongkedam lapen kaprek kaprek ason peklangdamlo. Lapen Aizawl arongsopi along penang an amondoli along an mate Chaltlang Presbyterian Church, Khatla Presbyterian Church, Mission Vengtlang Presbyterian Church lapen Sihphir Presbyterian Church along an Arnam aphan kero kacholun arjudam. Lapen labangso Koilamati Pastorate Choir atum aphan boha kechak kecho kejun dorplup mesen pen kechakpon ke Mission Vengtlang Presbyterian Church atum ahin pensi chakponlo. La-anchot ta kalisi hithi rui Koilamati Pastorate Choir atum aphan Mizoram along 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 kejui kedo kedam aphan anam pijok plot pen Aizawl City Bus akejoi kejui kedam kevang aphan pidetlo. Lapen mesen pensi sai amo do-an nangpechunpon thek apot kachoro lamthe pajirpon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.